إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Taha, soura 20, ayat nimero 132, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres laparol a so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e indirekteman a tou bann ki ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li pe donn nou lord, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Ordonn to lafami pou fer salat, donn lord to lafami pou etablir salat dan so lavi, واصطبر عليها, e tomem twa, res ferm, tini ferm, persevere lor to salat regilierman toulezour, sink fwa par zour. Frer an Islam, ser an Islam, lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou pli boukou dan so Koran, se as-salah. E Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki Lislam, enn parmi so sink pilie, Lislam, li repoz lor sa sink pilie, enn ladan as-salah, kan li dir, بني الإسلام على خمس, Lislam finn et bati lor sink baz, lor sink pilie, e deziem ladan se as-salah. Samem obligasion ki pli inportan lor enn dimoun, apre ki li finn lir so shahada. Apre ki enn dimoun finn amenn iman e finn lir shahada, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn lot obligasion ki pli inportan lor sa dimoun ki salat sink fwa par zour regilie dan so lavi. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa kan li pe anvway enn so sahaba, Muaz ibn Jabal, ta'ala anhu, ver Yemen kom enn gouverner dan sa plas, li donn li lord e li dir li, li konsey li, إنك تأتي قوما من أهل الكتاب, sertennman to pe al ver enn bann pep parmi bann zan di liv, فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله, ki premie kiksoz ki to invit zot ver, vedir to ansegn zot e to invit zot ver sa, se ki zot aksepte e zot donn temwagnaz de la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, فإن هم أطاعوك لذلك. Si bannla finn obeir twa ladan, si bannla finn aksepte, finn donn temwagnaz, finn donn shahada, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, فأخبرهم أن الله فرض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة. Alor, inform zot, fer zot kone, inform zot, ansegn zot ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer obligatwar lor zot sink salat dan 24 er. فإن هم أطاعوك لذلك, si bannla finn obeir twa ladan e finn fer li, aster ansegn zot konsernan zakat. Alor sa montre nou ki apre shahada, apre temwagnaz de la ilaha illallah, pena okenn lot obligasion ki pli inportan ki salat sink fwa par zour regilie dan lavi enn dimoun ki ena iman. Enn sahaba, li dir, kan enn dimoun ti pe anbras Lislam, Vedir, kan enn dimoun, enn nouvo sahaba, enn personn inn vini, finn anbras Lislam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premie kiksoz ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn li, se konsernan swalat. Swalat so linportans, frer an Islam, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Amoud ad-din", vedir kolonn vertebral, kolonn santral, pilie, kolonn de din al-Islam, se as-salah, swalat. Vedir si pena swalat, pena Lislam. Si pena swalat, Lislam inn disparet, inn degringole. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan demann li, kan poz li kestion, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ayyul amali ahabbu ila Allah?" Ki aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan? Ki aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan? Vedir, parmi tou bann aksion ki enn dimoun fer lor later, ki kantite diferan aksion ki enn dimoun li fer lor later dan so 24 er? Ziska ki li leve lematin, li pas so lazourne, pandan lapremidi, pandan lanwit, li al dormi, ki kantite travay, ki kantite diferan aksion li fer dan so lavi? Li manze, li bwar, li travay, li swagn so lafami, li pran kont so madam, so zanfan, so misie, so paran, li ansegn lebien, li ordonn lebien, li anpes lemal, li lir Koran, li fer azkar, li fer dawa, li promne, li diverti, li distrer li. Ki kantite travay enn dimoun li fer dan so 24 er? Dan tou sa bann aksion la, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ayyu amalin ahabbu ila Allah, ki aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li pli kontan? Larepons, as-salatu ala waqtiha, swalat dan so ler ki Allah finn preskrir li ki nou bizin fer. Swalat dan so ler ki Allah finn ordonn nou pou nou fer. Enn sahaba vinn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ayyul a'mali afdal?" Ki aksion ki pli meyer? Parmi tou bann aksion ki enn dimoun fer, lakel ki pli meyer? Larepons, as-salah. Thumma, answit lakel? Larepons, as-salah. Thumma, answit apre, ki pli meyer? Larepons, as-salah. Thumma, answit apre, lakel ki pli meyer? Pou lakatriem fwa, larepons, as-salah. Frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan Soura Mu'minun, Soura 23, li dir, "Qad aflahal mu'minun." Li donn lagaranti. Kan servi lemo qad dan langaz arab avek enn verb ki o pase, qad aflaha, vedir definitivman, avek enn lanfaz, sertennman sa kiksoz la inn fini arive. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qad aflahal mu'minun", sertennman bann ki ena iman inn fini fer sikse. Bann krwayan inn fini fer sikse. Me selman dan prosenn bann ayat, dan wit ayat ki swiv, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou deskripsion de sa bann ki ena iman. Li donn nou deskripsion, karakteristik, kalite de bann ki ena iman e ki inn fini fer sikse. E premie karakteristik, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Bann ki dan zot swalat, zot khashi'un, zot ena khushu. Bann ki fer zot swalat avek khushu. E answit, Allah li donn enn lalis, enn seri de bann deskripsion, de bann karakteristik de sa bann ki ena iman, ki inn fini fer sikse, e answit li terminn li. Dan ayat nimero 9, li dir, "Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun." Bann ki konsernan zot swalat, zot prezerv zot swalat. Bann ki prezerv zot swalat, zot pran kont zot swalat, zot protez li, zot pran kont, zot prezerv li, zot pa negliz li, zot pa abandonn li, zot pa deles li, zot pa perdi li, zot pran kont zot swalat. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ulaika humul warithun." Sa bann la se bann warithun, se bann zeritie. Sa bann la se bann zeritie. Ki zot pou erite? "Yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun." Bann ki pou erit Jannatul Firdaus, dan ki zot pou reste pou leternite. Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone dan enn hadith kan li dir, "إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله الصلاة." Premie kiksoz ki enn dimoun pou ena pou al rann kont konsernan tou so bann aksion ki li fer lor sa later, konsernan tou so bann diferan aksion ki li finn fer lor sa later, bon, pa bon, premie kiksoz ki li pou rann kont, الصلاة, salat. فإن صلحت, si so salat oke, si so salat korek, فقد أفلح وأنجح, sa dimoun la inn fer sikse, inn fer reisit. Sa dimoun la inn fer viktwar. وإن فسدت, e si arive si so salat pa bon, si so salat ena problem, si so salat ena mankman, si so salat li pa'nn pran li kont kouma bizin, فقد خاب وخسر, sa dimoun la finn fer defet, finn fer fayit, perdision total. Dan enn lot hadith, li dir, فإن صلحت, si so salat korek, صلح سائر عمله, tou so bann aksion ki pou vinn apre, tou pou bon, tou pou korek, tou pou oke. وإن فسدت, si so salat mem pa bon, فسد سائر عمله, tou so bann aksion ki pou vinn apre, tou pou ena problem. Imazinn, frer an Islam, enn etidian ki pe al konpoz SC, oubien li pe al konpoz HSC. Li gagn rezilta, tou so bann size, li'nn gagn distinksion enn. Tou so bann main, li finn gagn A plis. Me selman sa ti malere, dan angle li'nn fail. Dan angle li'nn gagn 9, oubien dan GP li'nn fail. Eski sa zanfan li gagn enn sertifika SC oubien li gagn enn sertifika HSC? Li pa gagne. Li pa gagne. Parski fail angle, fail partou. Fail GP, fail partou. Li pa gagn sertifika SC, li pa gagn sertifika HSC, li gagn GCE O level, GCE A level. Ki pena mem valer. Sa se valer e linportans swalat dan lavi enn dimoun ki ena iman. Sa se valer e linportans swalat regilie sink fwa par zour dan lavi enn dimoun ki ena iman. Si li'nn pase, li'nn pas partou, si li'nn fail, li'nn fail partou, li'nn fini pou so kont. Frer an Islam, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki swalat, samem lalign de demarkasion, samem separasion, baryer ant enn dimoun ki ena iman e sa dimoun la li pena iman. Kan li dir, بين الرجل والكفر والشرك, ant enn dimoun ek kouf ek shirk, separasion ki ena ant le de, الصلاة, swalat. Samem ki separ zot. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Separasion ant nou, bann ki ena iman, e bann la, bann koufar, bann moushrik ki pena iman, lalign de demarkasion, separasion ant sa de la, seki separ sa de la, se swalat. فمن تركها فقد كفر. Alor, selwi ki finn deles swalat, فقد كفر, sertennman li'nn fer kouf. Sertennman li'nn fer kouf. Sof ke ena diverzans ant bann savan, sa kouf ki sa dimoun la finn fer, eski li enn kouf ki tir li andeor Lislam, ki fer li vinn enn kafir, oubien li enn kouf ki pa tir li andeor Lislam e li pa vinn enn kafir? Ena diverzans ant bann savan lor la, letan pa permet nou pou rant dan sa explikasion, me li bon pou nou konn li ki mazorite de bann savan, mazorite de bann savan, zot lor lopinion ki si enn dimoun finn deles swalat, finn abandonn swalat e li pa fer swalat, sa dimoun la, li enn kafir. E Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, li dir, si enn dimoun finn abandonn enn swalat, si enn dimoun finn abandonn enn swalat, Li pa'nn fer li san okenn rezon valab. Li pa'nn fer li san okenn rezon valab, li pa'nn fer sa swalat la. Sa dimoun la, li vinn enn kafir. E rapel li alord, ordonn li pou fer tawba, donn li 3 zour dele. Si li fer tawba, li rektifie e li fer so swalat regilie, alhamdulillah. Me si li refize e li persiste, li dir, dan leta islamik, exekit sa dimoun, parski li'nn fer koufr, li'nn fer ridda. Imam Abu Hanifa, rahimahullah, ki li enn tipe pli soup, li dir li pa vinn enn kafir, li pa fer koufr, me selman enn pese bien grav. E so konsekans, so pinision, anprizonn li e demann li pou fer tawba. Si li refiz pou fer tawba, kontign anprizonn li ziska li mor anprizone. Vedir anprizonnman avi. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou iman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou nou tini ferm lor swalat regilierman sink fwa par zour pou so plezir, dan fason ki bizin fer li, pou nou gagn reisit e sikse dan sa dunya e dan axirat. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Enn sahaba, li dir, parmi bann konsey ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot, parmi bann lord ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn zot, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou konsey e finn dir nou, ولا تترك صلاة متعمدة. Napa abandonn mem enn swalat san okenn rezon valab, volonterman, pa abandonn mem enn swalat dan to lavi. Pa deles mem enn swalat dan to lavi volonterman, san okenn rezon valab, to pa fer li. فإنه من ترك صلاة متعمدا برئت منه ذمة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Parski sertennman, selwi ki finn abandonn enn swalat dan so lavi volonterman, san okenn rezon valab ki akseptab devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa kikenn la, ذمة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم, proteksion Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor sa dimoun la anleve. Langazman Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou protez sa dimoun la, sa langazman la, sa proteksion la, anleve de sa dimoun la, selwi ki finn abandonn enn swalat volonterman san okenn rezon valab. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki Lislam, avan lafin dimond, Lislam, li pou dezintegre bout par bout, morso par morso, etap par etap. Lislam pou dezintegre, pou disparet. لتنقضن عرى الإسلام عروة عروة. Enn par enn, bann diferan pratik de Lislam pou anleve, pou disparet depi lor sa later. E li dir, premie ladan ki pou disparet, premie ladan ki pou disparet, al-hukm, vedir lalezislasion, bann lalwa legal, bann lalwa Lislam pou aret aplike lor sa later, seki nou pe trouve zordi. Kot sa ena lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kot sa ena lalwa Lislam? Kot sa ena sharia ki aplike lor sa later la zordi? Pena okenn plas. Sa se premie kiksoz ki pou disparet. E li dir, وآخرها, dernie de tou bann prinsip de Lislam ki pou disparet lor sa later la, se as-salah. Dernie, seki sipoze disparet depi dan dimoun, se swalat. Aster, imazinn, frer e ser an Islam, enn dimoun ki swalat inn disparet dan li. Enn dimoun ki pa fer swalat regilie. Enn dimoun ki fer swalat on and off kan li gagn letan. Enn dimoun ki fer swalat kan so mood bon. Enn dimoun ki fer swalat, kan li trouv li, linn fini avek tou so bann lokipasion ki li, linn trouv pli inportan ki swalat. Kan linn fini ar tousala, aster li trouv li linn gagn letan, aster li trouv li linn lib, aster li bat so swalat, li tap latas enn apre lot. So swalat mem inn disparet dan so lavi regilie sink fwa par zour. Be ki'nn reste de sa dimoun la? Ki'nn reste de Lislam dan sa dimoun la, si samem dernie kiksoz ki sipoze disparet dan li? Si samem dernie kiksoz ki sipoze anleve, si samem inn fini disparet depi dan dimoun, be ki'nn reste avek li konsernan Lislam? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, telman ena hadith, frer an Islam, telman ena ayat Koran, kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou linportans, valer swalat dan lavi enn dimoun. E ki ariv sa dimoun la, so konsekans, si sa dimoun la, li arive abandonn so swalat. Pou nou termine, enn hadith, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki deles so swalat, selwi ki negliz so swalat, zour Kiyamat, li pou leve an konpagni de Firaoun, Haman, Qaroun, Ubay ibn Khalaf. Zour Kiyamat, li pou leve an konpagni de sa bann dimoun la. E bann savan zot dir, kifer an konpagni de sa bann dimoun la? Selwi ki li finn les so lotorite, so pouvwar, elwagn li avek swalat, li pou leve zour Kiyamat an konpagni de Firaoun. Parski so pouvwar finn elwagn li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki finn les so rises elwagn li avek swalat, li pou an konpagni de Qaroun. Selwi ki finn les so travay, so lokipasion, so pozision dan lasosiete, elwagn li avek swalat, li pou leve an konpagni de Haman. Parski Haman ti minis de Faraon. Donk, selwi ki abandonn swalat e deles swalat, zour Kiyamat, li pou lev an konpagni de sa bann sef, bann latet parmi bann koufar e bann moushrik. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa volonte. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa kouraz, afin ki nou etablir swalat regilierman sink fwa par zour dan nou lavi. Regilierman. E nou donn sa swalat la so valer e so linportans ki li merite, so valer e so linportans ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, afin ki nou fer sikse dan sa dounia e dan axirat. Wa aqimis salah.